Kardom donmarli atum, lasi ilitum kadokave sitame chini je non hithi ruilo pulote pei arni abangke nanglepo. Pei arni pulote Mother's Day. Lasi penang an atum abangke je lake Karbi atum along ave ke. Apotsi ilitum lahai ke chethan nangne puta thekji. Sitame ilitum arni abangke arnivang sitame ilitum pei arni abangke talon me. Athe pei aphan kachinghon ke ilitum ke arnivang sitame chinghon nangji. Je arni isivet pathik ket aphan det ke kali sitame ilitum arnivang sitame pudamlo pulote Mother's Day lo. Ilitum jongsi chinghon theklo tangte. Lalo lasi, neli kopi apotsi Mother's Day aputhak pini kachethan kangtung ma pulo tangte, non het jong isi incident nangklanglo alam, news atumi dik isi along ilitum ta thek longji, tarik 30 arni Narmada aroi along, Madhya Pradesh along ho, kalanglo bo hodi, Madhya Pradesh Narmada aroi along. Lasi haladak isi atelong kachingkoi. Je halabangso tomon charting vanglo pusi pu, tomon charting vanglo amatsi menmen amatsi telong aphan hevar ponrup. Hevar ponruplo amatsi aphi abangke haladak Bargi Dam pu do, Bargi Dam alongsi hadaksi chetong namrutlo, jang namrutlo. Si halabangso jangrut ahut ilitum thekpon longji, Jabalpur arai pusi pu ho, ilitum thekpon longji haladak. Amonit penang an do pusi pu kachethap atum, ilitum news along report along kelongpon ateng pute bang 40 pusi pu, bang 40 chethaplo, labangso atelong hevar brutlo, aphi abangke jangrutlo. Lasi bang 40 angbong pen ilitum thekpon longji bang 28 abangke jene tene pajok rescue team atum ledun pen pajok longlo. Lapen ke penang an atum aphan ke kelongle sitame dolang. Lapen bang 9 atum aphan abangke kethitang arpum si longponlo pusi pu. Lasi ilitum ining keduk meme abangke kopilo ma pulote, haladak bang 9 angbong pen inut asarpimar aphan. Alangli kopilo ma pulote asopo sitame ningkan 5 nisi dolang, bi-olang. Alang mena aphan chematha athe pensi kopilo ma pulote asopo aphan kachepajokji aphansi kabor-i. Ha kithi ahut an sitame asopo aphan charbak het, asopo aphan chebam hetsi kithi arpum sitame longlo. Labangso pen ajok penang an arat atum ke hadak ketheklong pen aning duk rentilo. Athe pi pon ma pulote, dak ilitum inut apei pulo tangte hedi, pei pulo tangte osomar aphan kachinghon thepik. Je amena apran chemathathe. Je halabangso sitame ko-an asopo aphan kachinghon kachepajokji aphan kabor-ilo. Je alang charbak hetsi penelo keraiji aphan hadak alangtum athe pi pon ma pulote telong kiru kadokavelo. Sitame pajok abang ke un-edetlo. Sitame aphi angthek ketheklong pilo ma pulote kithi arpum kelong ahut. Kithi arpum kelong ahut an sitame asopo pensi alangtum ke charbak chomsi thilo. Jo lapu. Lasi ilitum theklong pini arni langdamlo pulote penang an atum ke je apei aphan, api apo aphan kachinghon thekthe, mate kachelang selet atum sitame dopiklang. Je sar tanglo lapen hapu alangtum abangke the tanglo, piso some an tanglo pulote pini arni ilitum thekpon longji. Api apo aphan kachelang un-e, kachington kachingthi, kachetheng kachechok, kacharplung pen chinglok ilitum thekpon long. Sitame ilitum langdamlo pulo tangte, munthi damlo pulote, bihek pen itum chematha damlo pulote, itum chitu masi un-e, chelakha masi un-e, athe pi pon ma pulote, amena ingchirduk ta thek, amena chomovedet ta thek. Sitame apei atum lo pulote asomar aphansi aphrangsi chemathaji. Ne somar ingkrang nangji, ne somar apok pleng nangji pupo, amena chochedet sitame asomar aphansi chepipo. La-anchot ta kalilang. Nahok le dunnon, mane ahem pene punon, asap asup doi sekarkli punon, ma mane ahem birthday kedun punon, ma biya kedun punon, ma kaprek kaprek aprogram along kedun punon, nane Christmas kedun punon. Kopilo ma pulote ilitum ketheklong ke je, api atum mate apo abangke nang-ot haihedet athegi, pinso atum abangke nangtilup chom, nang-ot chom ya abangke. Sitame ilitum langdamlo pulote apei atum ke asavet non, ma harlungso isi plastic rep rep pen punon, nang-ot chom, nangvan, chevanpi vekji asomar aphan. Pi apotlo pulote asomar aphan kachinghon kedo apot. Je amena checho checho chesele, mat langdamlo pulote amena sitame checho-et un. Sitame amena checho chesele ne somar atum ta cholong nangji, chomat long nangji pu matha pen alangtum nang-ot chomji lapen vanvekji. Lahenlo ilitum kachematha dam nangji abangke, itum chitu un-e pu abangke lahenlo pei akanghon di. Alangtum nahok le damnon, nahok le donon, alangtum kopima kecholong kejunlong ason ano, alangtum amena aphan chematha chotche. Je hem ne somar dolang, ne somar dolang, ne somar atum ta cholong nangji. Ne somar atum ta cholongle pinlang ta thekji lason ahormu. Lapuson matha pen alangtum itum aphan nangvanpiji. Lahenlo. Lasi ilitum pangbar dam me. Ilitum hala Hornbill pupu hedi vo Terang lo bodi, labangso avo pen sitame ilitum pangbar dam me. Ilitum thekpon longji, alangtum ke kopilo ma pulo tangte, api atum abangke char-umpo, lapen ke asomar aphan chelanapo, alo abangke an ripi dampo. Je ilitum monit atum asonthot. Monit atum sitame pinso atum abangke ri dampo, asomar, arloso mate apiso abangke hem langpo, asomar aphan lana lahonpo. Thik lapuson thakthak. Si alangtum sitame je labangso avo atum sitame angthor alongsi dopo, angthor sitame chebang thipji ho. Alangtum labangso angthor alongsi dopo, aso aphan chelana chelahonpo, alo abangsi ripi dampo. Si halabangso apor ahut alo aphan jongsi komane abang abop ma kopine api chodundet pulo tangte ke, api abangke je asomar aphan che-ung tungte. Je ne somar ne jongsi kache-olo pokte ne somar thilotpo. Mate ne somar aphan pine api chodet na pu kachematha pen ajok. Amena apok jong he ingchir thomkep noi. Laso avo atum barbe. Lapen ke angthor chebang hetji. Lapen ke ladaksi doverji. Alo aphan kachonghong totsi la asomar pen ayat pen amena pen apran dam rapjui. Jo lapu-an. Lahenlo lasi ilitum isi pen nangnamlo pongte loyalty. Dei, kosonsi angthikpet ma. Labangso sitame itum labangso avo along charlidun nangji. Lapen ke kopusonsi ipi ipo atum, api apo atum asomar aphan kachinghon ma. Labangso angthek sitame ilitum hala Arnam atum langdamlo pongte vo atum pensi ilitum hala example nangpaklang-etlo. Sitame monit atum itum kacharlidun thekthe. Lapen ke ilitum hem avo pen sitame itum charli ponme. Hem avo sitame pati tanglo pongte char-um tanglo pongte amena jong he cho-ingtung thomkep non. Alangtum barbe, je aso hala ati aphan loksi chenomji. Pi apotlo pongte aso thilapji, aso henolapji pupo. Jong hele alangtum ingchir thomkep sitame alangtum penang penung barbe. Lapen ke latum char-um-e aphrang ke latum alin dopik ta thekji, sitame char-umlo pongte latum ara pidet do, soi do soi an an lo lapu. Pi apotlo pongte asomar aphan kachinghon. Sitame pini arni ilitum monit atum langdamlo pongte, chehe ason charlidun rong atum sitame do. Pilo ma pongte chehe atum ke lason henlo je. Api abang untik nompo ayatpo, patipo ayatpo, nompo. Mo aso vanglo pote api ok chechodet. Arangpo bikok. Jo lapuson. Pudamlo pongte la sitame isi chehe api abang ke asomar aphan ajoine amena apran chehodaidetlo. Ne somar the nang, re nang, theding dun nang pusi, khai dun nang, chan dun nang pusi. Amena ok sitame chepidetlo. Pangkrang un-e lar ke, athe chehe atum ke asomar dopik. Pusi pangkrang un-e lar ke amena ok bai chechodetlo. Sitame ihin pen langdamlo pongte asomar ahin pen langdamlo pongte api ok kachecho. Pini arni sitame itum sarlamthe do. De chehe ason api ok kachecho pu hedi. Lasi ilitum langdamlo pongte monit atum along lapuson sitame dopiklang. Api abang ke bihek pen pathe padingpo, kenangji ason an sitame pipo, amena choche selepo, sitame mo asomar nangthe nangdinglo pongte api aphan apai po aphan chiturphit. Hala chehe atum ason kacharlidun. Jo lapuson sitame dopik. Sitame itum langdamlo pongte ipai atum kanghon ke ilitum lakha damsi un-e. Alangtum amena apran sitame chepidetji ilitum aphan nangpathe nangpading nanglahonji aphan loksi. Mo pen alam sitame neli pulo Jabalpur along hala Narmada Madhya Pradesh along. Narmada aroi along sitame. Asomar aphan, asopo aphan kachinghon, ong langpondet na, mate kopine rodet na pu kacheraidun, kacheraikomdun lok pensi, alang bam hetlo, arbak hetlo, ha padu ke banghini sitame thirapetlo, ha kethi thilot an sitame loledetlo. Kelong sitame banghini aphansi longchom. Jo lapu-an lasi. Lahenlo lasi, ilitum un-an pen ke ipi apo dotik, rengtik, itum chinghon nangji, lapen ke kedo-an ason sitame ilitum laso ahutsi ilitum pi nangji. Thilot aphi ke ilitum chinghon ta thekthe, pidam ta nangchopi ta thekthe, lapen ke chinghon chepaklang sitame ale avedetji. Lahenlo lasi pini neli thek pen la-ansi thanpon chotpo.